أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki pe akord nou lokazion pou nou kontigne avek nou trwaziem sesion e nou ti pe koz konsernan gare à notre ennemi invisible, e pena okenn dout, sa lennmi invizib la, se Shaytan. E la, nou pou kontigne avek le res de sa size ki mo finn aborde an de sesion ki finn deza termine e enn dernie sesion pou azordi. Nou finn ariv a nimero 11. E enn de bann stratezi ke Shaytan li servi, se li egar bann savan. Li egar seki finn gagn lavre konesans, lakonesans di liv, di Koran e lakonesans de bann liv di pase. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan soura Al-A'raf, verse 175. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, e resit sir zot, resit sir zot listwar, lanouvel de selwi ki nou finn donn li nou bann ansegnman, nou bann verse. Nou finn ansegn li nou bann verse e li finn ekarte de sa bann verse la e Shaytan finn antrenn li avek zot e li finn vinn parmi bann egare. Sa ayat la, li finn desann konsernan bann savan de zan di liv, pli presizeman bann Zwif e bann Kretien, zot finn gagn boukou konesans de zot liv. Zot finn ena boukou konesans de Tawrat e de Linjil. E kan le Koran finn vini, zot ena enn bon kantite ki kone ke sa liv la se laverite. Me avek konesans ki zot finn gagne e laverite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met devan zot, zot finn tourn ledo, zot finn ekarte. Alor, zot finn vinn parmi bann alie de Shaytan e zot finn trouv zot parmi le tronpe e le zegare. Apartir de sa ayat la, li kler osi ke Shaytan so travay, li pou oblize, li pou bizin bar larout de bann savan e de mem bann etidian de din. Remark enn kiksoz, a sak fwa ki enn personn li anvi pourswiv enn letid dan din, li anvi aprann le Koran, li anvi aprann din, Lislam, la sharia, le fiqh, le tafsir, la sira, le tajwid, et cetera. A sak fwa ki li anvi swiv enn letid, ou remarke ki mazorite de bann mizilman, zot les tonbe. Ariv enn sertin moman, zot demotive, zot dekouraze, zot dezespere. Pena personn exsepte ke Shaytan ki bar so larout. Me par kont, si koumadir li pou al fer enn travay kelkonk, enn lot letid ki pa dan din, sa ou pou trouv li veritableman motive e li pou fer tou so mie pou li atenn lobzektif. Li pou fer tou so mie pou li atenn lobzektif. Nou bizin fer bien, bien atansion, kone ki kan nou pe antam enn letid, nou pe sorti dan semin Allah pou nou aprann din, nou pou ena boukou bann obstak. E ki seki pou met obstak dan nou semin, se Shaytan. Pou kel rezon? Kifer Shaytan li egar bann savan? Li tir zot dan le drwa semin. Ou remarke, ena dimoun li hafiz Koran, e sinon li enn gran savan. Apre enn moman done dan so lavi, li'nn vinn enn personn ki veritableman egare, lwin de din, andeor de din, ena mem ki li finn aprann boukou, boukou, li finn kit din, li'nn fer lapostazi. Li veritableman tris, e pans enn kou enn etidian mintnan, li aster, li pe sorti pou li aprann din, e bien rar ou pou trouve, e sirtou a Lil Moris, e dan lezot pei, ena li boukou, me ena pei kot zot veritableman depi lanfans atase avek din. Zot leker avek le Koran, zot leker e avek Lislam. Me la, nou bizin fer bien, bien atansion, e get par exanp, mem lang arab. Kouma enn personn koumans aprann, apre de, trwa semenn, li fini kit letid la, li ale. La, nou bizin fer bien atansion an se ki konsern ledikasion, sirtou de din, shaytan li pou vini e li pa pou les enn dimoun prospere, parski zarm enn mizilman se lakonesans. Se lakonesans ki pou iliminn le semin d'enn personn, pou tir li de lobskirite e pou met li a lalimier. E shaytan, li pa kontan sa ditou. Nimero 12, se linsitasion o mal. Shaytan, li travay boukou lor la, samem ki nou apel nazr. Dan le Koran, dan Soura Al-A'raf, verse 200. Soura 7, verse 200. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم." Si shaytan finn insit zot pou fer enn lemal. Si arive shaytan finn insit zot pou fer enn lemal, sers laproteksion d'Allah. Sers laproteksion d'Allah, tre sertennman Allah li antann tou e li konn tou. La, remark enn kiksoz, nou pe fer enn bon travay. Ou pe fer swalat, dan sa swalat la, oubien kan ou pe al fer swalat la, kouma ou fini fer swalat la, enn move lespri vinn dan ou latet. Enn move lide, move zide rant dan latet. Kot sa sorti? Enn kiksoz ki parfwa li malprop. Kot sa sorti? Definitivman, li sorti depi shaytan. Ou deboute dan swalat, shaytan fini insit ou pou fer lemal. Ou pe ale an semin, ou pena okenn lintansion pou komet enn kiksoz ki pa bon. Shaytan, li rant dan dimoun la e li pous li pou al fer lemal. Akoz samem ki touletan, li preferab, li fortman rekomande pou nou res avek wazou, nou res avek zikrullah. E touletan, kan nou pe sorti de lamezon, ki nou fer? Nou fer bann dwa pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou proteksion, e an semin, nou sers proteksion, dan vwayaz, nou sers proteksion, e fer enn fason ki sa bann move lide ki rant dan latet e bann lespri ki malsin, e definitivman nou bizin ekart nou de sa e pa pran sa kont. E meyer metod, se nou sers laproteksion d'Allah kont shaytan le modi. Kan nou pe fer swalat, ninport ki plas ki nou ete dan swalat, nou kapav sers proteksion an arab. E ou remarke osi, kan ou pe fer tawaf, ou pe fer hajj, ou dan roza, ou pe fer ninport kel bon travay, touletan ou pou trouve shaytan li insit enn dimoun pou fer lemal. E nou ena 13, nimero 13, li fer bann sizesion. Samem ki nou apel twaif. Twaif, li fer bann sizesion. Nou pou gagn li dan ayat ki swiv, ayat Soura Al-A'raf, ki mo finn fek sit zot, ayat 200, set fwa si nou gagn li dan ayat 201. Dan ayat 201, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Swiv sa tradiksion la e nou pou trouv enn kiksoz ladan. Swiv li bien de pre. Li dir, an verite, seki ena taqwa. Li pa pe koz avek bann dimoun ordiner. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres avek bann personn ki zot ena lafreyer, zot ena lakrint, zot per Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dir, tre sertennman seki ena lafreyer kan Shaytan inn fer zot enn sizesion. Shaytan inn finn sigzer zot kelkesoz. Ki li pou sigzere? Definitivman lemal. Me selman nou konn tre bien sa lemal la, li kouma enn lakrem lao e ki paret zoli, me so anba tou inn gate. E nou ti fer dan bann sesion presedant, kouma li orn e li anbelir e kouma li tronp dimoun la, kouma li anbet lapersonn. E la, kan sa personn la finn gagn bann move sizesion e enn personn ki veritableman ena lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala, zot rapel. Zot rapel e vwala ki zot vinn klervwayan. Ki savedir zot rapel? Zot al realize ki non, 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 enn personn kouma mwa pa pou kapav al fer enn kiksoz koumsa. Kisannla ki'nn sigzer mwa? Ou get drwat, ou get gos, devan ou, deryer ou, pena personn, lennmi linvizib la, li lamem. Li la, li dir ou fer enn move kiksoz, lerla ou al realize, e non, enn kiksoz ki mo pa ti bizin fer. Li ankor bon la, alhamdulillah, فإذا هم مبصرون, e vwala ki zot vinn klervwayan. Vedir, zot al realize, zot vinn, zot ti, kouma dir, dan enn ti moman avegle. Enn ti moman, zot avegle, e vwala ki enn sel kout, zot retrouv kler. E kan zot retrouv kler, zot repozisione, alhamdulillah, alor zot repran lesoz an me, zot ena enn kontrol lor zot mem. E 14em, Shaytan ki li fer, li exit par so lavwa. Li servi so lavwa, li exit dimoun pou tom dan pese. E la, nou konn tre bien azordi, lavwa dan lemond, se enn tre, tre gran fitna. Nou gagn bann santer, nou gagn bann santez. Bann ki dan diskotek, bann ki dan lamizman, dan fet, gramatin, tanto, e nou konn tre bien partou kot nou ete, lamizik finn rantre. Enn kiksoz ki Lislam finn kategorikman interdi, lamizik. Ou trouv lamizik dan lakaz, nou lakaz, lakaz mizilman, ou trouv lamizik dan lakaz Allah, dan masjid, bien souvan defwa ou trouv portab pe sone, ena lamizik, ena so portab mem li, sa so ringtone, li enn sante. Li enn santer, oubien enn santez, oubien li enn sega, et cetera. Partou kot nou ale, ou tann lamizik. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir Iblis. Soura Al-Isra 64. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Dan sa ayat la, ena plizier soz. Allah subhanahu wa ta'ala dir Iblis koumsa, ale, ale, sorti, e parmi seki to kapav, ale al exit zot avek to lavwa. Bann mufassiroun dir ou koumsa ki eksit avek to lavwa, ale al kriye, al irle, e kouma nou dir, e sous-entendu, servi lavwa pou egar dimoun, se sante. Ale al eksit bann dimoun avek to lavwa, seki to kapav parmi zot, e anmemtan to rasanble kont zot to larme. To larme ki li an kavalri, savedir a seval, e infantri, e pe marse, sir pie. Pran to larme ki lor seval, pran to larme ki pe marse, ale, al ver Insan, e anmemtan, ki to al fer? To'nn eksit zot par to lavwa, mintnan asosie twa avek zot dan zot rises. Fer zot manz haram. Fer zot manz pork. Fer zot bwar lalkol. Fer zot tom dan levol, trisri, kokin, apre manze, e to asosie twa avek zot zanfan. Fer zot gagn bann zanfan rebel, ki pa fer swalat, pa pe lir Koran, pa pe res roza, ki dan pese, dan dezobeisans, gramatin tanto, ki pa ekout zot mama e zot papa, seki pe dir. Ale, e anmemtan al fer zot fer, al promet zot. Al promet zot boukou de soz. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, pou dezwe tou sela, e tre sertennman, e shaytan ki li fer, so promes se tronpri. Pena okenn promes ki li fer, pena enn promes ki li fer, exsepte sa promes la, se enn tronpri. Apartir de la, bann frer e ser, vwala akoz samem kot nou ale azordi, e ena fet partou. Fet de mizik, e ou trouv mem dan boukou bann pei, e ki zot port le nom de islamik oubien an parti islamik, mem dan bann program de dawa, de din, de hajj, lamizik finn rant partou. Ou pe ale, ou dan avion, ou pe al fer hajj, met enn sante pou bann hadji. Kan pe marye, marye avek sante, alor kan pe mem ena mor, li mor avek so sante, so bann sanson pe akonpagn li. Tousala ena azordi e se enn travay de shaytan e ki Allah subhanahu wa ta'ala inn modi li, inn dir li, ale, aster, al gete ki to pou fer, to'nn demann dele, e ale, e al fer sa bann travay la. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn fini montre nou ki fer bien atansion, zot promes ki zot pe fer, se bann promes ki pou met zot dan tronpri, dan legarman, ki anbet zot. E de la, kinziemman, shaytan ki li fer, li sedwir e li tronp dimoun la. Li sedwir dimoun la e li finn gagn li, li anbet li par so sarm, li gagn dimoun la. E la, nou trouv li dan soura Muhammad, verse 25, kot Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. Tre sertennman, seki finn tourn ledo, seki finn tourn ledo e zot finn fer lapostazi. Zot tourn ledo de din. Zot renons a Lislam. Zot renons a linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Zot renons o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn vini kom dernie profet e ki finn aport le Koran. Zot tourn ledo. An dot mo, zot lav lame avek Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, apre ke lagidans ti kler pou li. apre ki li ti gide, tre sertennman, Shaytan finn sedwir li e finn tronp li. Shaytan finn anbelir lesoz pou li. Konbien de mizilman ki zot finn ne dan lakaz mizilman? Zot inn gagn ledikasion islamik, zot inn gagn gidans, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot boukou de faver. Me, o kour de rout, ki zot inn fer? Shaytan inn travay zot. Finn fer zot trouv dan le shirk, dan lidolatri, inn fer zot trouv sa kom enn meyer relizion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer zot, definitivman, enn personn ki fer lapostazi, sa se dan pei islamik, so konsekans bien grav. Tre, tre grav. Sa personn la ki, apre ki li'nn gagn gidans, li finn perdi so iman. Akoz samem touletan ena bann dwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, "O Allah, tenir nou leker lor iman." E nou bizin fer boukou, boukou dwa apre ki nou'nn gagn iman, ki sa iman la, enn, li pa diminie, e ki de, li pa disparet dan nou leker. E sa, konpran bien, li boukou fasil pou enn iman disparet. Li boukou fasil pou enn iman disparet, me li bien difisil pou gagn iman. Tou dimoun ki'nn gagn sa kado la, e bien, e definitivman, li bizin konn gard li, li bizin konn so valer, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li, finn donn li sa. Me li, li finn perdi sa, li finn trouv bann lezot relizion pli bon. Toulezour, ena boukou ki kit Lislam, li ale, me ena boukou osi ki rantre. Alhamdulillah. Me li bien sagrinan apre ki enn dimoun finn kone ki Lislam se relizion de verite, li kit sa din la e li ale. Nimero 16, nou ena lakonversasion sekret, An-Najwa Minash Shaytan. Nou pou gagn li dan Soura Al-Mujadala. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Innaman najwa minash shaytani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah wa alallahi falyatawakkalil mu'minun." Tre sertennman, lakonversasion sekret. E an-najwa vedir sekre. An-najwa se sekre. Enn sekre, li pa interdi li. Me la, get ki Shaytan li fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, tre sertennman, lakonversasion sekret, li provien de Shaytan, afin ki li atriste seki ena iman. Li atriste seki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala dir le krwayan, sa pa pou fer li okenn tor, amwin ki li par permision Allah. E se an Allah ki enn mizilman li plas so konfians. Ki savedir? Se dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ke Shaytan li zwenn so alie devan enn mizilman, li koz enn sekre avek li. Shaytan, li fer de dimoun, par exanp, de ipokrit. Zot pe konplote kont enn mizilman devan mizilman la. Ki pou fer? Pou, koumadir, pe montre li pou fini li. Parfwa zot fer bann aksion, parfwa zot dir parol la, koumadir, tann enn ti bout, apre leres pa tande. E sinon, dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou koumsa ki kan ena trwa dimoun, fodre pa de ladan sorti, kit enn la tousel, al dir sekre. Sa pou atriste sa personn la. Amwin ki de la li demann permision, sa trwaziem la, eski mo kapav, e mo bizin sa personn la, eski mo kapav koz ar li enn ti moman, silvouple? Li dir, wi, pena problem, taler mo zwenn ou, oubien koze, apre nou kontign nou semin ansam. Lerla, li an drwa al koz ar li, dir li enn kiksoz ki prive, lerla li vini. Me definitivman, sa kiksoz ki prive la, fode pa li koz sa la deryer so ledo. Sa ki pe atann tousel la. E la, sa bann konversasion sekret la, e ziska ler ena boukou, kot la ou trouve, e dan enn plas kot de dimoun pe koze e pe get lot la la. Pe get enn ki, koumadir, e apar la, lerla, e montre sa dimoun la ki, e fer li gagn, koumadir, bann lafreyer si anmemtan, e anmemtan fer li panse avek ki zot pe koze kont mwa. Li bien, bien grav, se enn travay shaytan. Nou kontigne, nou ena nimero 17, shaytan ki li fer, li fer bann revelasion a so bann alie. Li fer bann revelasion a so bann alie. An dot mo, de tan a ot, shaytan vini, li inspir. Li inspir so bann alie e kiksoz ki bizin dir. Parfwa li kapav dan enn deba, parfwa li kapav vinn dan enn dialog, alor dan bann plas piblik, oubien kot enn ena so bann alie, shaytan vini inspir li ki pou dir. Definitivman, bann lespri satanik. Dan Soura Al-An'am, verse 121, Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, "وإن الشيطان ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون." Allah subhanahu wa ta'ala dir tre sertennman, shaytan li arive e li inspir e li revel a so bann alie pou diskit avek zot, oubien pou dispit avek zot. Alor la, pou lans enn deba. Ki li fer? Li inspir so bann alie kouma pou atak lemizilman, parfwa avek parol, parfwa avek bann kiksoz ki pena okenn sans, parfwa avek bann anbigwite, parfwa shaytan met bann dout, alor dan latet dimoun, fer dimoun la dir sa divan dimoun. Dimoun la, li pena sa dan li, li, me li enn alie ar shaytan, shaytan ed li pou, koumadir, li koz kiksoz. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, si zot obeir li, zot vinn enn moushrik. Tre sertennman, zot finn vinn enn moushrik. La, bizin fer bien atansion avek sa. E nimero 18, shaytan li desann lor bann sorsie e lor bann devin. Bann personn ki get dan boul kristal, bann personn ki zot poet, bann personn ki zot fer bann diskour kot la, zot dir bann sertenn kiksoz. Shaytan li desann lor zot e touzour li pou soufle dan zot bann sertenn kiksoz de linvizib. Nou ena Soura Ash-Shu'ara, les poètes, Soura 26, verse 221, 222. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين، تنزل على كل أفاك أثيم. Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski mo inform zot lor kisannla shaytan desann? Lor kisannla shaytan desann? Li desann lor tou bann manter, lor tou bann manter, bann peser, tou bann manter, peser. E ladan, ena bann poet ki koz manti dan zot poem, akoz samem ki ena lapoezi ki halal, ena lapoezi ki haram. E bann sorsie, bann ki get dan boul. E zot pran enn verite, zot melanz avek 99 foste e zot dir dimoun. Tou bann ki get dan boul kristal, tou bann ki zot fer bann divinasion, e la, sa se travay pirman satanik, e dayer, selwi ki fer sa, li pa konsider kom enn mizilman, kom enn krwayan. E nimero 19, met le dout, shaytan so travay, se li met dout dan lespri dimoun. Dan Soura Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, Soura Al-Hujurat, إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Tre sertennman, bann vre krwayan sont ceux ki finn krwar an Allah e an son mesaze, e zot pena okenn dout. Shaytan ki fer, li vini, li fer dimoun la, li fer waswasa. Li dir dimoun la koumsa, kisannla ki finn kre lesiel, li dir Allah. Li dir kisannla ki finn fer tel soz, li dir Allah. Kisa ki finn kre soley, Allah. Kisa ki finn kre later, Allah. Li ale mem la. Apre enn sel kou, kisannla ki'nn kre Allah? Si enn dimoun kouma li gagn sa dan li, tou deswit li sers laproteksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parski sa, shaytan, li vinn met dout e li fer dimoun la krwar sa relizion ki ete la, enn relizion aryere, enn relizion ki inn fini demode e ki mintnan aster se dan modernizasion. Alor tou kiksoz inn sanze e ki ena lezot model andeor Muhammad, bann santer, andeor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa inn demode, ena santer, ena santez, ena akter, ena aktris, ena lot, lot, lot e lot, alor egar li, met dout dan so lespri. Dout enn kiksoz veritableman bizin fer bien, bien, bien atansion. Nou pena drwa ena dout an enn parol ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Lekoran, ni nou ena dout dan seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. E 20èmman, e le dernie pwin ki nou pou koze dan sa seri la, me li pa le dernie an zeneral, li dernie selman isi, dan lalis ki mo finn sit zot. Shaytan, ki li fer? Li fer nou fer gaspiyaz e bann ekse. Dan soura Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin." Tre sertennman, bann gaspiyer, zot bann frer avek shaytan. "Wa kana shaytanu li rabbihi kafura." Tre sertennman, shaytan, li ingra anver son Segner. E la, nou konn tre bien gaspiyaz ki ena dan nou lavi kotidienn. Tou dimoun, li pe fer wazou, enn wazou, enn seo delo. Li pe begne, enn drom delo. Kan li manze, lamwatie zete. Kan li bwar enn Pepsi, enn kar ladan li bwar, zet leres. E la, nou trouve ki dan boukou bann pei ris, ena boukou, boukou de gaspiyaz e manze zete dan poubel, ki, d'une manière parlant, toulezour kapav nouri popilasion mondial ki dan lapovrete. Sa nou bizin fer bien, bien atansion. Kifer shaytan fer sa? Li fer nou vinn ingra kouma limem. Parski zame li'nn konn rekonet enn lagras d'Allah, enn bienfe d'Allah. Touletan seki li fer, li ingra. Seki Allah donn li, zame li'nn satisfe, zame li finn kontan. Frer e ser an Islam, nou pou terminn lor enn ti konklizion. Mo finn sit zot an 20 pwin ki nou finn aborde, kouma shaytan li degaz bann stratezi pou egar imin, lom. E ladan, seki pa'nn krwar an Allah, deza li egare mem li. Savedir, li'nn fini pou so kont. Me pou bann ki deza zot dan din, zot gide, zot bann personn ki matin e swar, zot pe fer zefor pou rapros a Allah. Dot, zot finn vann zot nafs a Allah an retour di paradi. Eski sa bann personn la, shaytan pou dominn zot, oubien zot ki pou dominn shaytan? Nou get trwa ayat avan nou termine. An premie, nou pou sit Soura Al-A'raf, verse 15 a 17. Levennman dan lesiel, kot la, etan Allah inn modi Iblis, definitivman li firie e eklat an raz e ena vanzans, rankinn dan so leker, so leker pe anflame, e la li dir, "Qal, anzirni ila yawmi yub'athun." O Allah, to'nn fini modi momem, donn mwa enn dele ziska Yawmul Qiyama. Qal, innaka minal munzarin. Très certainement, to parmi ceux à qui le délai a été accordé. Savedir, nou fini donn twa dele la. Iblis inn gagn dele la, li. قال فبما أغويتني, le fait ki Allah, li rekonet Allah, li, to'nn egar mwa, لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Mo pe al asiz pou zot dan ton semin drwa. Mo pe al asiz pou to bann serviter dan ton semin drwa. ثم لآتينهم من بين أيديهم. Mo pou asayir zot devan zot. ومن خلفهم. Mo pou asayir zot, atak zot, dominn zot par deryer de zot. وعن أيمانهم, lor zot kote drwat, nou pou atak zot. Mo pou atak zot, وعن شمائلهم, lor zot kote gos. ولا تجد أكثرهم شاكرين. To pa pou trouv mazorite ena larekonesans. To pa pou trouv, Shaytan ki pe dir sa, Iblis ki pe dir sa, to pa pou trouv lamazorite rekonesan. Si to pa pou trouv lamazorite rekonesan, ena enn minorite, alhamdulillah. Alhamdulillah, li pa'nn gagn tou. Si li ti gagn tou, nou ti pou bann mizerab azordi. Sa premie bonn nouvel, li pa pou gagn tou. Nou get deziem bonn nouvel, Soura Al-Hijr, verse 42. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Très certainement, très certainement, mo serviter, to pena okenn otorite sir zot. Sauf, excepté ceux qui suivent toi parmi bann egare. Sauf ceux qui suivent toi parmi bann egare. Allah inn dir li sannla la. Allah inn dir li, mo bann serviter pie, to pena okenn lotorite lor zot. E aster nou get Soura 4, verse 76, إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Très certainement, la ruse, le complot de Satan est toujours faible. Le complot de Satan est toujours faible. Sa trwa ayat la rekonfort nou alafin de sa program la. De sa trwa sesion la, nou netman ankouraze, nou finn aprann kouma Shaytan li pou zwe avek nou, nou bizin dezwe so konplo, so riz, nou aprann kouma li piez nou, kouma li tronp nou, kouma li anbet nou, e si li pa gagn nou dan sa mazorite de sa bann stratezi la, ena enn ladan ki sa pa pou kapav fer nanye. Si koumadir enn dimoun, Shaytan pa'nn resi gagn li dan tou sa bann fason la, res zis waswasa. Waswasa la, sa li kontigne mem, lerla li bizin res avek zikrullah, e li fer dwa, li pe lir Koran, li touzour avek so lalang, e res imid avek lapanse d'Allah, e li pou fer Shaytan res a lekar de li. Frer e ser an Islam, an esperan ki nou pou kontigne fer Shaytan res amare, nou, nou pou amar li, e apre lafin de Ramadan, e nou pou enn personn ki touletan, se nou ki pou dominn Shaytan, e li pou anba nou talon, e li pou imilie dan lefe de lanfer, e nou pou res fer li imilie lor later, e dan ledela, li pou parmi bann imilie dan lefe de lanfer, e li protez nou, li akord nou leparadi. Nou terminn sir sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.